สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญอาจารย์ผู้อำนวยการนะครับ กล่าวต้อนรับอาจารย์ดร.ชันมายอดวิทยากรของวันนี้ครับ Good afternoon, everyone. Welcome the great speaker today with great pleasure. Today we will learn to use English from sufficient instructor who have direct experience because he was a teacher and administrator at Assumption University or AMBAC for a long time. He is alumnus of Catholic University of Leuven, Belgium. He graduated in English, educational science and philosophy. We would like to welcome the guest speaker today, Dr.Charn Mayot, and we would like to invite the speaker to give a lecture on this occasion. ขอต้อนรับท่านอาจารย์ดร.ชาญมายอดวิทยากรพิเศษวันนี้เป็นผู้บริหารแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ AMBAC เป็นเวลาหลายปีวันนี้ท่านเป็นนักวิชาการอิสระเป็นนักวิจัยอิสระแล้วก็มีประสบการณ์ในการใช้ภาษาอังกฤษสายตรงเนื่องจากเป็นผู้บริหารและเป็นอาจารย์ที่ AMBAC ร่วม30 ปีท่านจะได้เมตตามาแลกเปลี่ยนนำพวกเราถ่ายทอดประสบการณ์การสอนภาษาอังกฤษการบรรยายการใช้ภาษาอังกฤษที่นับว่าเป็นภาษาที่สำคัญในปัจจุบันและมีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตมากมายเชิญท่านอาจารย์ได้บรรยายตามสะดวกตามโอกาสเวลาที่เห็นสมควรประมาณ3 ชั่วโมงท่านอาจารย์จะพักเบรกช่วงไหนมีกิจกรรมอะไรก็เชิญใช้เวลาตามสะดวกขอเจริญพรกันนมัสการพระอาจารย์ไพรัตน์ Do you hear me ได้ยินชัดเจนยันเสียงชัดเจนเชิญเลย Okay อาจารย์ โอเค First of all I would like to take this opportunity to say thank you to พระอาจารย์พระมหาไทยรัฐธรรมธิโป to give me this opportunity to interact with young people again. I am now I can admit that I am 65 already and has been retired from university for only 1 year, but I'm still very active in academic works. I keep traveling from place to places so as to give academic advices to some academic institutions, most probably Catholic institutions, and I still work together with a lot of young people to do research work and to do a lot of training. I like young people. One of the reasons I like young people because young people, I teach them. I teach them in a certain way, but most probably I learn from them. When I was a teacher, right? A teacher, we use only like a chalk, blackboard and chalk, right? Blackboard and chalk. But later on, right, we have to use because of COVID-19 pandemic, right? We have to use online classes, and because of the internet system, we have to use
online evaluations. It's not easy for the people like me to go back to the classroom. But I could do it because of the young people. The young people teach me how to do it. And when they teach me, you know what they said? Ajahn, we have taught you for 5 times. สอน 5 ครั้งแล้ว we have taught you for 5 times. Why can't you do it? ทำไมทำไม่ได้ I don't know how to say. But first of all, I have to say thank you to them. To be patient, to keep patience with my slow learning. With my slow learning to the new technology. But I try my best. And they try to do their best. So later on, finally, you see, I could like use, I could get used to technology more or less. Okay. So thank you for this opportunity. Today I will not give a lecture because you cannot be fluent in English by hearing a lecture, but you will be fluent in English by practice English, right? So during my sessions, I try my best to encourage you to practice English. I have PowerPoint. It's not very long. It's very short. But in each part of the PowerPoint, we will have an interactions. So first of all, let me share. So what I have to do is to share screens, you right? have to share screen first. Okay, share screen. Okay, and then let's say Click what you want to say, what you want to share on your screen, Ajahn. PowerPoint. yes, PowerPoint on my screen. Oh, Yes. I have to open PowerPoint on my screen. Okay. Yes, okay. you have to open PowerPoint first and then share your screen. Okay, now I get it. Zoom. Okay. Just a moment. Okay, and then share screen. Multiple. Just a moment, please. Now I already opened like my PowerPoint on the screen. It's not shown yet, Ajahn. What I have to do so as to share screen? First, you open your PowerPoint on the screen. Yes, it's and now then it's and you click to Zoom program and click share screen, Ajahn. Share now screen. I click share screen. Yes. And click your PowerPoint. This is a lot of desktop, right? Okay, now I get it. Click and yeah. Okay, do you see it? Yes, I see. Okay. The topic that Pra Ajahn assign me to give a talk with you is English Change Life. Okay, and these are the topics of my interactions. Instead of using lecture, I use interactions because I want to talk to you. I want every one of you to participate in the discussions. And these are the topics of our interactions. The first topic is on the importance of English language in today's world. The second one is benefits of English proficiency. And the third one is reasons to learn English, including to learn new language. And the next one, effective ways to learn English and other foreign language. And then the other one is practical benefits of English proficiency. Okay, so let me move to another PowerPoint. Sorry, Yes. Ajahn, excuse me. Yes.
can you speak with two languages, Thai and English, because we have a lot of Okay, level of okay, English. okay. So you mean it must be bilingual, right? Yes, sure อาจารย์ โอเคให้เป็น2 ภาษาเนาะ ครับ ก็คือ จะให้คนเรียนนี่พูดภาษาอังกฤษได้นี่เลคเชอร์ก็คงช่วยได้ไม่เยอะนะ วันนี้ตั้งใจก็คือจะมาแบ่งปันโดยให้พวกเราที่เป็นลูกหลานก็แล้วกันเนาะได้มีส่วนในการเรียนการสอนนะครับ โดยจะพยายามให้โอกาสทุกคนได้พูดนะครับ พูดไปเถอะครับ ได้พูดได้แสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วถ้าไม่มีอาสาสมัครนะครับ ผมก็คงขานชื่อนี่ไม่ผิดเนาะ ผิดครับ ไม่ผิดเนาะ ก็คือเขาเรียกเรียนเชิญไม่ต้องอายนะครับ พูดไปเถอะนะครับ พูดถูกพูดผิดก็ขอให้พูด because if you don't start to speak you cannot speak, right? If you want to speak English you must start speaking English from the first day, from the first moment of your English classes. ถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษเป็นก็ต้องเริ่มพูดภาษาอังกฤษตั้งแต่ชั่วโมงแรกครับนะ You don't need to wait until the last hours, no. You have to start to speak from the first hours, and then at the last hours, right? You'll be more or less fluent in English. ถ้าเริ่มพูดตั้งแต่ชั่วโมงแรกพอชั่วโมงสุดท้ายก็อย่างน้อยก็คิดว่าผมพูดได้ระดับหนึ่งเนาะ Okay, so let me show you this one. Okay, do you hear it clearly? English speaking countries. Okay, so let me hear from อาจารย์พันธวี are you here? ปุณวลี sorry ปุณวลี อาจารย์ปุณวลี are you here? Yes. Yes. Okay. Do you see the map that I present on the PowerPoint? Yes. Yellow. English. Yellow. Yes. English speaking countries. According to the map, how many countries use English as a medium of communication? It's too small. I cannot count. Yellow one. The Yes, yellow yes. one. The yellow one. Right. About 10 countries. Yes. About 10, more than 10, right? Big countries yes. that big countries. What are the big countries that use English as their native language? Canada. As their native or second language? Canada. Yes. Yes. The next one, United States of America, right? Yes. Australia. Yes. Australia. What are others? I cannot read. It's too small. It's too small. Okay. Okay. Thank you for your interactions. You're welcome. Okay. Thank you. อาจารย์ประทีปยศรินทร์ Are you here? อาจารย์ประทีปยศรินทร์ Okay, so let me move to the other one. Just a moment. อาจารย์ลิลลี่ are you here? Yes, I'm here. Yes. So, do you see the map of the? Do you see the map of Asia? Yes, I can see. Which country in Asia use English? In Asia, Philippines, Brunei, China, Nepal, India. Okay. Singapore, right? Hong Kong, Yes. right? Okay. Singapore, Hong Kong. Okay. And there are also some countries, right? In Yes.
in maybe like in South Africa that use English. What are they? In South Africa, Yes. South Africa, like Nigeria, yes, and wait, it's so small. Mawali, right? Kenya, Yes, Uganda, Kenya. Rwanda, right? Okay. yes, Okay, so on and so forth, right? Over here, right? There are two ideas, like United States of America, Australia, and United Kingdom. This country use English as their native language. Use English as their native language. It's a different from Philippines, right? Philippines use English as their second language. And we are in Thailand. We, the people who live in Thailand, and like those who live in China, use English as foreign language. Okay, so there are three concepts, right? Okay, sometimes there could be a great difference, like English as native language, so they use English as their mother tongue, right? And then like some other countries, most of them used to be under the control, like under the colonizations of the Anglo-Saxon, right? So this country will use English as a second language, like Philippines, like Singapore, like Malaysia, right? Oh, we live in Thailand, right? We are very proud of our country because we have never been colonized, right? So we use English as a foreign language. Okay, Kun Lily, Lily, thank you for your participation. Thank you. Okay. So let me move to another statistics. It's the statistics about world most spoken language. So next, let me hear from Dr. Ubonwana. I'm here. Okay, thank you. Thank you too. Okay. Oh, sorry. In fact, I'm very glad to see you because I'm graduate from Catholic University of Leuven also. Oh. Yeah, Oh. in So, 1992. From French section or English section? Psychology. So Yeah. if it is Leuven, so during the class you use English, right? Yes, but I'm in the Flemish part. Do you in the Flemish part or Walloon part? No, I am in English, a new section in English. Okay. All the professors who teach me use English as medium of instruction. Might be because it's a special program for the administrators. So they give us as a lot of privilege. Nice to see. Okay, nice to see you. So from this PowerPoint. Yeah. So what's your idea about the role of English in the world? English is not the language that the majority of the world population use. So according to this, what's your idea of the importance, significance of English language in the world? The question is what? I don't understand your question. Okay. There's no questions, but I just want to hear from your observation. From the map, right? From the PowerPoint. From the statistic. From the statistic, the language that the greatest populations of the world use is Mandarin, right? Yeah, Chinese. is Mandarin. Yeah. The second one is
Spanish. Spanish, and actually you see English in the third rank. Yeah. Okay, Hindi is in the fourth rank. Yeah. So my point is English in the third rank. Yeah. But why we give a lot of importance to English language? Because the country that seem to be rule the world now, they use English, and they're forced to use English as the universe language to communicate. Because they win the war like America, England. So that's why they force every country to the language. It's easy to communicate, right? As they are the leader, isn't it? Yes and no. Yes. I agree with you. You can see now. English, yes, it seems to be very important. But nowadays, if you see the language that they communicate now, it's less down than before, in my opinion. Yes. Okay. Yes. I agree with you. Yeah. ท่านดร.อุบลวรรณานะครับ บอกว่าท่านดูในตารางใน statistic นี่นะภาษาอังกฤษนี่ในท่านนับจากจำนวนประชากรในโลกที่ใช้ภาษาอังกฤษเนาะที่ใช้ภาษานี่นะภาษาจีนนี่มีประชากรในโลกที่ใช้มากที่สุดนะครับ 1,300 ล้านนะครับภาษาสเปนนี่ก็ไม่เบานะครับมีคนที่พูดภาษาสเปนในโลกเนี่ย460 ล้านคนที่ใช้ภาษาอังกฤษในโลกนี่นะครับนะฮะแค่379 ล้านแต่ถ้าไปที่ไหนปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะพูดถึงความสำคัญของการรู้ภาษาอังกฤษเขาจะพูดความสำคัญของเขาเรียก English proficiency พูดถึงความสำคัญของไม่รู้จะแปลเป็นภาษาไงความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษเป็นสาระสำคัญสำหรับคนสมัยปัจจุบันเลยถามท่านว่าแล้วคิดทำไมมันเป็นเรื่องสำคัญท่านก็บอกว่าเพราะภาษาอังกฤษเป็นภาษาของ it's a language of the world power country มันเป็นภาษาของประเทศมหาอำนาจจริงไหม Is it true? Because English is the native language of the world power country, like the United States of America, right? One of number one world power country. United Kingdom, okay. Number two, Australia, right, is rising in military power. Yeah. Okay. So first reason, because it is the language of the world power country. Okay. So let me hear maybe similar or different opinion from พระวิชาญมูลทองอาจารย์ครับ why English language is very important even though the number of the world populations who speak English in the world is in the third rank อันดับที่ 3 but why it is very important Pravishan, okay, so we want to hear from your opinion. Okay, the class of interactions. Okay, I want everyone to share, right, to participate, even though we go slowly. But I think if you want to speak English, you have to start speaking English. Try your best, Pravishan, please. Hello, Pravishan, are you here? สามารถตอบเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับเป็นภาษาอังกฤษด้านภาษาไทยก็ได้นะครับ Try. First of all, try to speak English and then as best as you can do, right? And then the rest, right? If you cannot like communicate in English, right? You can speak some Thai, right? And then we will help you to. Teachers will help you to improve your English. Yes. Please. Even though English is in the third rank,
of the world populations, but why it is, but why it has number one importance in the world คนพูดอยู่อันดับ3แต่ว่าความสำคัญในระดับอยู่ระดับ1เลย so what's your opinion yes are you ready เอาภาษาไทยก็ได้ครับท่านมีใครอยากจะตอบคำถามอาจารย์ไหมครับว่าทำไมภาษาอังกฤษเนี่ยซึ่งอยู่อันดับ3ของตารางเนี่ยก็คือถ้านับจำนวนผู้พูดอยู่อันดับ3 by counting the number of the populations who use English is in the 3rd rank yes. but by its importance แต่โดยความสำคัญแล้ว English language is number 1 why it is this way ถ้านับคนพูดภาษาอังกฤษอยู่อันดับ3แต่นับความสำคัญแน่นอนเลยวันนี้ภาษาอังกฤษอยู่อันดับ1ทำไมมันเป็นอย่างนั้นท่านอาจารย์บุญวรรณาก็บอกว่า because English language is a power is a language of the world power country เพราะภาษาอังกฤษเป็นภาษาของประเทศมหาอำนาจมีเหตุผลอื่นอีกไหมครับท่านอินตองครับอยู่ไหมถ้าอย่างนั้นท่านอินตองเอาท่านอินตองไปก่อนท่านอินตองชัยประโคมครับโอเค so do you have any ideaท่านอินตองครับ okay if you are not ready okay so let's we move to someone else ท่านอาจารย์รุ่งโรจน์ท่านอาจารย์รุ่งโรจน์ท่านอาจารย์รุ่งโรจน์one of our participants said that you see why English has the first importance in the world nowadays because it is the language of the world power country ท่านอาจารย์รุ่งโรจน์ are there other reasons why English has number one importance in the world today okay if there is no response okay let me hear from คุณสุชาดาคุณสุชาดา are you here in class okay try to speak นะอาจารย์ yes please I want everyone to participate right if you are ready so please so as to make our ใครที่พร้อมสามารถตอบอาจารย์ได้เลยนะครับเกี่ยวกับ yes ทัศนคติเกี่ยวกับความคิดเห็นว่าทำไมภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่สำคัญของโลกทั้งที่มีคนพูดเพียงแค่ประมาณ379ล้านคนนะครับครับอยู่อันดับที่3ด้วยซ้ำกันถ้านับคนพูดที่3ด้วยครับคุณโสภา are you ready to share your opinion คุณโสภา are you ready to share your opinionคุณ Galaxy J6 it's so you use Samsung smartphone right Galaxy J6 because the fact is that you see like number one you see the language that the greatest number of the world population use is Chinese right and there are like about 1,300 million people right use Chinese use Mandarin but the world today is changing in the next video in my sessions I will also present you some videos
Professor John McWhorter give us an information that even in China nowadays, normally like China use Chinese, and Chinese people are very nationalistic, right? ชาตินิยม right? They are very loyal to their country, to their nationality. But there is a growing trend in China. Many more universities in China now are changing to teach, to conduct all classes in English. According to the statistics of like the last 2 years, according to the lecture of Professor John McWhorter, there are around 2,000 universities in China that use complete English in the instructions in their university. เดี๋ยวให้ข้อมูลท่านหน่อยนะครับก็คือแม้ว่าภาษาอังกฤษปัจจุบันเนี่ยคนพูดจำนวนคนพูดเป็นระดับ3แต่ทำไมความสำคัญมันจึงสำคัญนักความสำคัญอันหนึ่งเห็นจากความเปลี่ยนแปลงของโลกก็เลยยกตัวอย่างประเทศจีนปกติคนจีนนี่เป็นชาตินิยมมากเลยเนาะมีชาตินิยมมีใครบ้างมีจีนมีญี่ปุ่น2ชาตินี่อะไรนะคู่กัดกันมหาลัยในประเทศจีนตอนนี้มีหลายมหาวิทยาลัยเริ่มสอนทำการสอนแล้วก็เปลี่ยนเป็นจากเดิมที่เคยใช้ภาษาอังกฤษเปลี่ยนมาจากเดิมที่เคยใช้ภาษาแมนดารินภาษาจีนเปลี่ยนมาเป็นใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นทุกวันนะครับจากสถิติเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนี่นะครับมีมหาวิทยาลัยที่ประเทศจีนถึง 2,000 มหาวิทยาลัยใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยในการเรียนการสอนนี่ก็แสดงว่าคนทั้งโลกนี่เริ่มเห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษเนาะ So when the world populations, when the world people see the importance of English, I think Mahajula is doing the right job, right? To start this program, to start the program of English upskill to their people, so as to encourage like the professors, like and the staff and the administration. With the new trend of the world โลกปัจจุบันนะครับก็ขับเคลื่อนไปมากขึ้นเพื่อที่จะใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นนะก็ที่มหาจุฬานะครับที่มหาจุฬาทำโครงการอย่างนี้ผมว่าถือว่าเป็นการปรับตัวให้เข้ากับสมัยต่างๆให้เข้ากับยุคสมัยได้มากที่สุดเลยนะครับโอเคครับ so let me move to another PowerPoint Okay. Excuse me, Ajahn. Yes, yes. Dr.Charn. Yes. I would like to share some my opinion. Yes, please. Please, To your Ajahn. question. I think the one reason that the English is important to many people in the world, maybe that is simple language or easy more than many languages in the world. So I think that why this English is important because it's easy to communicate and to learn more than like a Thai language. Yes. Like this, John. Yes. Yes, Prajan, I strongly agree with you. English language is, I think, the language that is like, in my opinion, is quite straightforward. It's the structure of English language is quite simple, and it's quite easy to follow, to understand. Okay, that's why it is easily adopted by the world populations. I remember when I was young, right? I live with the French missionary, and they require me to learn French.
at the age of maybe 12. And I found that like French grammar is quite complicated. And later on, right, I was required to learn Latin. And before I graduate, before I finish my PhD, right, I choose to learn Pali language. And I found that, oh, the structure of like Latin, Pali, even French are more complicated than English. Yes, I strongly agree with you. ท่านพระอาจารย์บอกว่าก็โครงสร้างภาษาอังกฤษเนาะมันก็ง่ายในการที่จะใช้และสื่อสารมากกว่าภาษาอื่นอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับสมัยยังเด็กก็อยู่กับพระฝรั่งเศสแล้วก็ถูกจับให้เรียนภาษาฝรั่งเศสตั้งแต่ตัวยังเด็กๆเรียนไม่ได้ก็โดนตีเอามีพระวิเชียรนฤนี่ก็ดุเหมือนกันนะครับสมัยนั้นก็ตีเก่งด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาก็ถูกบังคับให้เรียนภาษาละตินแล้วก็ก่อนจบปริญญาเอกนะครับก็คนเป็นคนเอเชียนะครับเขาก็บอกว่าให้ลองเรียนภาษาอะไรนะบาลีโอ้มาเรียนตอนแก่ด้วยนะครับโครงสร้างภาษาก็ยุ่งยากนะครับมีอะไรนะมีเพศด้วยใช่ไหมฮะเรียกมีการcommunication มีการกระจายด้วยนะครับภาษาอังกฤษไม่มีโอเค yes I strongly agree with you that the structure of English language is more simple than other language including it's more simple than even Thai language. So next, you see, let me move to another PowerPoint. Reasons of learning English. So, what are the benefits that you could gain from learning English? Here, I want to show the video, but I don't know how to share screen with the video or I just play the video พระอาจารย์ที่เป็นเทคนิคเชียนครับแนะนำหน่อยครับ You stop share screen first and you I stop share your PowerPoint first. I stop sharing my PowerPoint first. How to stop? Okay, stop share. Yes. Okay. Yeah, stop share and you click share screen again. You begin play the video. Play video first and then. Play video first and then pause video. Okay, I got it. Okay. And start to share screen. Okay. Ajahn, you have to notice the left side on the lower. You will see share sound. You want to share sound? Yes. Okay, let me stop the PowerPoint. Okay. Now I got it. And then, okay, just a moment. Okay, just a moment. Okay, just a moment.
Okay, take your time อาจารย์ After the first try, I hope I will kill with it. Oh, okay, it's here. It's here. Hello, do you see the video? Yes, we see the video, but we can't hear the sound. You cannot see the sound. So how to turn on the sound? Can I share for you? Yes, please. Yes. Yes, it will be very good. If So you can share. you copy the link and put in the chat box, so I can share for you then. Okay. Let's try this way. Okay, thank you for your assistance. Now you share your screen ครับ So now I stop share screen, right? Yes, so I can share screen. You stop share and copy the link and put in the chat box of Zoom อาจารย์ and Okay. I Just will a moment. Just a moment. Just a moment. Oh, yeah, what happened? Okay, chat box. Okay, do you see the link? Yes, I see. Okay. Now, now I will use this way. Okay, so please use the link and share screen. Ajahn, can you stop share screen so I can share the information to? Okay. Now I already stopped share screen. So please. English is one of the world's most spoken languages. It's spoken by billions with different levels of mastery. Can you see screen now? We cannot see anything, Ajahn. Oh. Wait a moment. What happened? It's coming, Ajahn. Or is it because of the time lag? Or system lag? Oh, someone share. One easy way that I will use is everyone, right? Just copy the link and paste it in their Google bar and then watch the video by themselves for like it's only 5 minutes.
Well, we have a little bit of problems. I can fix this. So wait Okay, here. okay. So we all have to learn how to use technology. Now? Yes. Now we can see the screen now. Yes, this video. Okay, let's play this one. Okay, that's ช็อต good. ใหญ่เลยนะยังใหญ่ได้ Can you hear the sound? Yes. รถแรงไม่ทิปสูงสุด6 There could be some interruptions with the commercialization โฆษณาขั้นหน่อย ช็อตใหญ่ได้อีกที่ English is one of the world's most spoken languages. It's spoken by billions with different levels of mastery. It's used for everything, from daily life to business. Thus, it's a language you need to learn and master. But we feel it's best to go into specifics. So below, we'll mention 5 reasons why you should learn English. Reach each point carefully and see how the reasons can improve your life. Expands your social opportunities. When you speak a language, you can only interact with others who speak it. But when you speak English, you can interact with the whole world. By learning English, you better communicate with different cultures. You can speak to those from different continents and countries. Make friends internationally. When speaking English, you can make friends across continents. You can be someone who lives in India with a friend in Germany. Here, the mediating language is going to be English. But let's take this a step further. Maybe making friends isn't enough for you. Dating internationally? Cross-cultural dates are always interesting. There's an exotic aspect of finding a lifelong partner overseas. And by mastering English, this becomes a possibility. You can bring someone into your life with different habits and norms than you. It'll make your life richer and more interesting. Improves your use of the internet. Most of the information online is in English. Even the most popular services are best used in English. Also, they've been founded by native English speakers. Good examples include social media websites, ones like Facebook, Twitter, and โฉมใหม่นะคะของ Galaxy A Series เนี่ยมีความเรือน This is the content. It's an interruption. และอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะคะที่ All Pixel And it's not my intention. โฟกัสได้เร็วแล้วก็คมชัดมากๆนะคะใช้งานทั้งงานวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งอีกด้วย Google were founded by Americans. Also, databases sites like Wikipedia were founded by Americans. In essence, using the internet well requires a mastery of English, because most of the useful info and services are in that language. Expands your knowledge sources. By mastering English, you can read more and learn more. You're not restricted to books in your local language anymore. You can read books in English, which is always an advantage. After all, English is a common language to translate books to. Translated foreign works. Through English, you can get the translated works of many cultures. You can read all sorts of translated works. You can get information on other cultures that your local language doesn't provide. Translated media? You can now watch movies, videos, and news in English. You can watch subtitled media too. For example, you can watch a Spanish movie with English subtitles. You'll still understand what's going on, even though the culture is foreign to you. Helps you market yourself. Most online marketing is in English, from Google ads to video commercials and even news articles. In fact, the field of online copywriting is almost entirely in English. Even online local advertising in non-English speaking countries is in English. By mastering English, you learn how to present yourself online. You can effectively market yourself, your business, or whatever project you have. Gives you a career advantage. English mastery is a nice addition to your CV, especially in local countries. Mastering 2 languages is a sign of knowledge.
What do you say, Hotshot? Are you ready for greatness? Knowledge. You see, learning a new language requires tons of exposure. You must read a lot, listen a lot, and practice a lot. To master two languages requires discipline, and it expands your scope of knowledge in the process. Both are valued traits by employers. English equals business opportunities. Many local businesses dream of expanding to foreign clients, and doing so requires a mastery of the English language. When you bring English to an employer, you present yourself as someone who can expand business opportunities. English makes you more helpful. Being bilingual solves many problems in today's business world. Being bilingual makes you a good business translator in your field. It makes you a selected candidate for negotiations with foreign clients. And this makes you more important to an employer, which means promotions and pay raises. Learning English, a lifelong skill. To learn English is a must. It's a core skill in life if you want to advance in the 21st century. When you learn English, you can do so much. You communicate better, learn more, consume more, and expand faster. It works for business and it works for your personal life. Now, all you need is a method to start mastering English. You need a lifelong commitment to learning, because language mastery is something that develops after years of effort. Okay. Okay, thank you. Okay. So let me share my PowerPoint. So let's have some conversations, some interactions that I hope you hear me, right? Yes, it's clearly. Okay. So let's have an interactions, discussions on the video that has been presented to you. Actually, you see, if you use the keyword reasons or benefits of learning English, there's a lot of website, there's a lot of video, and some videos say that there are 20 benefits of learning English, 11 benefits of learning English, a lot more. Okay, but I choose the one that use like a very easily English. That use English that is easy to understand for the Thai people, and that is not very long. That is not very long. That is not too long. Okay, so next let me hear from. I try to see more participants. พระมหา a moment ago I see พระมหาไพโรจน์ พระมหาไพโรจน์ are you here? พระมหาไพโรจน์ are you here? No. อาจารย์สุรินทร์ are you here? Okay. Just a moment. Dr. Lampong. Dr. Lampong. Could you? Lampong, ครับอาจารย์ Lampong, Dr. Lampong. Could you share your experience of the benefits of the English proficiency?
Hello. Yes. Yes, please. What is your question again, please? Could you share the benefits of your English mastery, the benefits of your English proficiency? Actually, the benefits of the English, if we know English, we can explore more knowledge from like different sides that we would like to learn. Yes, I strongly agree with you. Like if you know English, right, you can expand. Yes. You can expand your knowledge sources. Yes. Even like for example, in philosophy, right, there are very few books in philosophy in Thai language, right? Right. But if you go to the libraries, thousands more in English, right? Yes. Okay. For example, myself, I kind of like interest about research methodologies. So if I read only Thai language, I just know only the perspective or the knowledge from the Thai scholar. But however, if I know English, and then I can like read more textbook from like different scholar from all over the world, including read like an article as well. So that is the benefits that English can support us and help us to learn more about every side that we interested in. Yes. Yes. So when you can access more knowledge sources, right? You can accomplish more academic work, right? Yes. Okay? That's correct. And you can grow faster in your career path, right? Yes. โอเคท่านอาจารย์ดร.ก็บอกว่าหนึ่งถ้ารู้ภาษาอังกฤษนะ English proficiency ก็คือมีความเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษหนึ่งก็คือก็ขยายองค์ความรู้ไปได้อีกเยอะเลยอย่างเช่นสมมุติอันนี้มจร.ก็ถนัดทางด้านปรัชญาศาสนาเนาะถ้าจะหาหนังสือไทยนี่นะครับนะก็มีจำกัดมากเลยนะครับแต่ถ้าลองไปหาหนังสือภาษาอังกฤษสิครับมีเป็นพันเลยนะครับท่านอาจารย์นี่เชี่ยวชาญในเรื่อง research นะครับนะท่านก็บอกว่าแม้กระทั่ง research นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ common มากสำหรับคนไทยก็อะไรนะ source knowledge นะครับแหล่งความรู้ทางภาษาอังกฤษก็ยังมากกว่านะครับนะฮะซึ่งเมื่อเราสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งความรู้ได้มากกว่านั่นก็คือโอกาสที่จะรู้เร็วกว่าชาวบ้านทำงานได้เร็วกว่าชาวบ้านนะครับผลิตผลงานวิชาการได้เร็วกว่าชาวบ้านเขาเรียกอะไรนะใน career path นะครับก็คือมีการเจริญเติบโตทางด้านวิชาชีพเนาะมากกว่าชาวบ้านนะครับโอเคนะครับโอเค so next let me hear from you Ju Yun are you Korean you Ju Yun are you here You Jurun, are you here? Yeah, I'm here. Are you Korean? Yes, I'm Korean. Oh, you are Korean, and you moved to study. You moved to Thailand to study at Mojoro at Mhāฬาลงกรณ์ University. Yes, I'm studying in Korea. 그 마주라 롱컨 그 캠퍼스 branch campus. I see. According to the video, the video says that if you have English proficiency, you can have more social opportunities. So what does it mean? What is your idea about English help you to have greater opportunity of English enable you to have greater social opportunities. So is it true for you? Yeah. Yes. Yeah. So do you have friends in other countries? Few friends. Few friends, yes. In which country? Yeah, yes. So in which country that
that your friends live? America? Do you have friends in America? Yeah, American, Kazakhstan. Okay. Yeah. So when you communicate with friends in America, what language do you use? Korean or English? English. See, you see, because of English, right? You can have friends even in other country, right? Yeah. If you are more open, right? You can have friends in America. Do you have friends in UK, United Kingdom? You can do it, right? Okay. Because if you are fluent in English, right, you can have great opportunities, right? And do you have a boyfriend in other country? No? Yes. Okay. So with English language alone, right, you can expand yourself to the whole world, right? You can communicate with friends in the whole world. Okay, Juyun, thank you for your participation, for your interactions. Thank you. Just wait for a moment. I think Dr. Charn is internet problems. So just maybe he can fix for a little bit and he go back again. So just waiting. อาจารย์น่าจะหลุดไปนะครับเพราะว่าน่าจะมีปัญหาทางด้านอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยเดี๋ยวอาจารย์น่าจะกลับเข้ามาครับ Chane is coming again. Is some problem. His internet is coming. Yes. So now someone have any comment from his question? You can share your opinion, idea. Chan Pairot, are you here? Vice Director of He's come back now. back Chan already. Okay. Please, Chan, please continue. Please go on your teaching. Okay. Chan Krab, can you hear me? I can Chan, hear are you you. ready? Please open your telephone, your microphone. Okay. พระมหาประยุทธ์ are you here? Yes, Ajahn. พระมหาประยุทธ์ what is the role of English language on internet? Pardon, okay, again, please. What is the role of English language on internet? Oh, it is the big role for the user because we have to use the English
to learn and communicate with other people who use internet in around the world, sir. Yes, because almost all information on internet, right? Yes, all right, sir. In English, is in English, right? So it means if you are fluent in English, you can access to this information easily. And information on internet, you see, is timely information. ก็คือบทบาทของภาษาอังกฤษในโลกอินเทอร์เน็ตนี่นะครับมันมีบทบาทมากเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าภาษาที่ใช้หลักในภาษาในอินเทอร์เน็ตเป็นภาษาอังกฤษนะดังนั้นถ้าเรารู้ภาษาอังกฤษนี่นะก็แสดงว่าเราก็เข้าถึงข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วสมัยปัจจุบันนี้นะครับสมัยปัจจุบันเนี่ยเวลาเราจะหาความรู้หาอะไรใหม่ๆนะครับเราก็อาศัยอินเทอร์เน็ตพระอาจารย์ประยุทธ์ now when you want to do a research do you go to the library or do you seek information from internet do you use library e-library or physical library Okay ท่านพระอาจารย์ใช้ mostly I read the book more than the uses of internet to search for information. If I cannot read I cannot find the information in the book, so I go to the internet to search for information. For example, when I would like to learn about the Indian literature like this, in Thai language not enough book, so I have to use internet to search for information about the Indian literature in internet like this. You see, that's the benefit of English language, right? Yes, all right, sir. Because if you use a hard copy book, right? Hard copy books are books available in the library, right? You are limited to the books available in your library, right? Yes, all right. If you use e-information, you can access to books from all over the world. Is that correct? Yes, when we use internet, and then we can understand English, so we can search for the information in internet very easy, sir. ครับท่านพระอาจารย์ท่านเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือจากเป็นหนังสือที่เป็นเล่มเนาะแต่อย่างไรก็ตามท่านพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าท้ายที่สุดนี่นะหนังสือเป็นเล่มนี่ก็มีข้อจำกัดเพราะว่าท่านก็เข้าถึงได้เฉพาะหนังสือที่อยู่ในห้องสมุดห้องสมุดมหาจุฬาห้องสมุดที่อยู่ในประเทศไทยคราวนี้ถ้าเกิดต้องการหนังสือที่ห้องสมุดประเทศไทยไม่มีนู่นแต่หนังสือเล่มนั้นอยู่ที่อินเดียบ้างอยู่ที่ออกซฟอร์ดบ้างเนาะอยู่ที่เคมบริดจ์บ้างทำยังไงบินไปมันก็ไม่คุ้มเนาะแต่เข้าไปหาอีบุ๊กซึ่งสมัยนี้มันง่ายนะครับดังนั้นนะครับนะภาษาอังกฤษสมัยนี้เป็นสมัยที่ต้องอาศัยความรู้จากอินเทอร์เน็ตอย่างมากเลยแม้ว่าหลายท่านอาจจะยังชื่นชอบกับหนังสือที่เป็นเล่มๆอยู่แต่อย่างไรก็ตามนะครับความรู้ที่มาจากอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียวันนี้เป็นอะไรที่บางอย่างที่เราหนีไม่พ้นแล้วก็ส่วนมากทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษนะดังนั้นภาษาอังกฤษจึงเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับโอเค so number 4 right by English you can market yourself because nowadays right there's a lot of marketing there's a lot of e-marketing there's a lot of like e-activities and it's all and if you want to make your like a marketing activities if you want to make yourself known to a lot of people around the world if you use Thai language there's a lot of limitations but you use English language you see you can gain a lot of benefits
โลกสมัยปัจจุบันนะครับเป็นโลกของการตลาดเนาะการตลาดปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าตลาดสินค้าตลาดการเงินใช้ภาษาอังกฤษนะครับแล้วถ้าคุณอยากจะเรียกมาร์เก็ตตัวเองทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จักของคนทั้งโลกคุณก็สื่อตัวเองด้วยภาษาไทยก็จำกัดเนาะแต่ถ้าคุณสื่อภาษาอังกฤษสื่ออะไรเนี่ยสื่อตัวเองด้วยภาษาอังกฤษนะครับคุณก็ทำให้คนทั้งโลกรู้ได้นะครับนี่ก็คือภาษาอังกฤษสามารถเปลี่ยนแปลงคุณได้จริงๆนะฮะสำหรับคนหนุ่มคนสาวนะครับนะ career advantage นะครับอันตัวที่5ถ้าเวลาคุณทำ CV เนาะเวลาคุณทำ CV curriculum vitae นะก็คืออะไรนะเขาเรียกประวัติตัวเองเนาะทำ CV เนี่ยนะถ้าคุณทำ CV เป็นภาษาอังกฤษแล้วคุณก็บอกว่าใน CV ของคุณก็บอกว่าคุณมีความเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษแล้วก็สื่อใช้ภาษาอังกฤษได้ดีโอกาสที่จะได้งานดีๆนะครับหรือว่าโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งมันก็มากกว่าชาวบ้านเนาะโอเค that's the advantage of English so in your CV right and if you see in your CV you mentioned that you have a great like a fluency in English right so there's a great opportunity especially for the young people to get job and to get better job with better salary so you see English could change your life could make your life better lifelong skill nowadays we have to admit that we have to unlearn and relearn อันนี้เขาแปลหน่อยนะสมัยปัจจุบันนี่นะเราจะต้องลืมสิ่งที่เราเคยเรียนมาเพราะมันล้าสมัยแล้วเขาเรียก unlearn แล้วเราก็ต้อง relearn เรียนสิ่งใหม่ๆสื่อรนไม่แมงสะบอครับแล้วก็สิ่งนั้นเราแบบพอนเราเลยฮัลโหลครับฮัลโหลเสียงผมหายไปเลยครับแล้วเราจะเรียนสิ่งใหม่ๆได้นะครับเร็วมากยิ่งขึ้นก็ต่อเมื่อเราแล้วก็เรียนได้ตลอดไปก็ต่อเมื่อเรามีคลิก English proficiency นะครับนั่นก็คือ so the last one lifelong skill you see these are all the benefits of English proficiency and these are some answers to the questions that พระอาจารย์ไพรัตน์ posed at the beginning English changed your life English could help your life better and certainly there are many more benefits and okay and you can see a lot of videos a lot of websites especially in English about this topic and you can find it by yourself like in the internet sources and all this information are in English okay so next let me move to another PowerPoint now I know how to use it just a moment I stop share okay and I will send a link okay to the chat box okay and then พระอาจารย์ will help me show the video just a moment okay copy chat box okay Pajan, can you see the link? Yes, I can see. Okay. So please help me show the video, and then we will have a short discussions. Okay, and then after that we will have a break. Okay. Can you hear the sound? The language I'm speaking right now is on its way to becoming the world's universal language, for better or for worse. Let's face it, it's the language of the internet, it's the language of finance, it's the language of air traffic control, of popular music, diplomacy. English is everywhere. Now, Mandarin Chinese is spoken by more people. But more Chinese people are learning English than English speakers are learning Chinese. Last I heard,
there are 24 universities in China right now teaching all in English. English is taking over. And in addition to that, it's been predicted that at the end of the century, almost all of the languages that exist now, there are about 6,000, will no longer be spoken. There will only be some hundreds left. And on top of that, it's at the point where instant translation of live speech is not only possible, but it gets better every year. The reason I'm reciting those things to you is because I can tell that we're getting to the point where a question is going to start being asked, which is, why should we learn foreign languages other than if English happens to be foreign to one? Why bother to learn another one when it's getting to the point where almost everybody in the world will be able to communicate in one? I think there are a lot of reasons, but I first want to address the one that you're probably most likely to have heard of, because actually it's more dangerous than you might think. And that is the idea that a language channels your thoughts, that the vocabulary and the grammar of different languages gives everybody a different kind of acid trip, so to speak. That is a marvelously enticing idea, but it's kind of fraught. So it's not that it's untrue completely. So for example, in French and Spanish, the word for table is for some reason marked as feminine. So la table, la mesa, you just have to deal with it. It has been shown that if you are a speaker of one of those languages and you happen to be asked how you would imagine a table talking, then much more often than could possibly be an accident, a French or a Spanish speaker says that the table would talk with a high and feminine voice. So if you're French or Spanish, to you a table is kind of a girl, as opposed to if you are an English speaker. It's hard not to love data like that, and many people will tell you that that means that there's a world view that you have if you speak one of those languages. But you have to watch out, because imagine if somebody put us under the microscope, the us being those of us who speak English natively. What is the world view from English? So, for example, let's take an English speaker. Up on the screen, that is Bono. He speaks English. I presume he has a world view. Now, that is Donald Trump. In his way, he speaks English as well. And here is Ms. Kardashian, and she is an English speaker too. So here are three speakers of the English language. What worldview do those three people have in common? What worldview is shaped through the English language that unites them? It's a highly fraught concept, and so gradual consensus is becoming that language can shape thought, but it tends to be in rather darling, obscure psychological flutters. It's not a matter of giving you a different pair of glasses on the world. Now, if that's the case, then why learn languages? If it isn't going to change the way you think, what would the other reasons be? There are some. One of them is that if you want to imbibe a culture, if you want to drink it in, if you want to become part of it, then whether or not the language channels the culture, and that seems doubtful. If you want to imbibe the culture, you have to control to some degree the language that the culture happens to be conducted in. There's no other way. There's an interesting illustration of this. I have to go slightly obscure, but really, you should seek it out. There's a movie by the Canadian film director Denis Arcand, read out in English on the page, Dennis Arcand, if you want to look him up. He did a film called Jesus of Montreal. And many of the characters are vibrant, funny, passionate, interesting French-Canadian, French-speaking women. There's one scene closest to the end where they have to take a friend to an Anglophone hospital. In the hospital, they have to speak English. Now, they speak English, but it's not their native language. They'd rather not speak English, and they speak it more slowly. They have accents. They're not idiomatic. Suddenly, these characters that you've fallen in love with become husks of themselves. They're shadows of themselves. To go into a culture and to only ever process people through that kind of scrim curtain
is to never truly get the culture. And so to the extent that hundreds of languages will be left, one reason to learn them is because they are tickets to being able to participate in the culture of the people who speak them, just by virtue of the fact that it is their code. So that's one reason. Second reason, it's been shown that if you speak two languages, dementia is less likely to set in, and that you are probably a better multitasker. And these are factors that set in early, and so that ought to give you some sense of when to give junior or juniorette lessons in another language. Bilingualism is healthy. And then, third, languages are just an awful lot of fun. Much more fun than we're often told. So for example, Arabic, kataba, he wrote, yaktubu, he writes, she writes, uktub, write in the imperative. What do those things have in common? All of those things have in common the consonants sitting in the middle like pillars. They stay still and the vowels dance around the consonants. Who wouldn't want to roll that around in their mouths? You can get that from Hebrew, you can get that from Ethiopia's main language, Amharic. That's fun. Or languages have different word orders. Learning how to speak with different word order is like driving on the different side of the street if you go to a certain country, or the feeling that you get when you put witch hazel around your eyes and you feel the tingle. A language can do that to you. So for example, The Cat in the Hat Comes Back, a book that I'm sure we all often return to, like Moby Dick. One phrase in it is, do you know where I found him? Do you know where he was? He was eating cake in the tub. Yes, he was. Fine. Now, if you learn that in Mandarin Chinese, then you have to master it. You can know, I did wear him. Fine. He was tub inside, gorging cake, no mistake, gorging, chewing. That just feels good. Imagine being able to do that for years and years at a time. Or, have you ever learned any Cambodian? Me either, but if I did, I would get to roll around in my mouth, not some baker's dozen of vowels like English has, but a good 30 different vowels scooching and oozing around in the Cambodian mouth like bees in a hive. That is what a language can get you. And more to the point, we live in an era when it's never been easier to teach yourself another language. It used to be that you had to go to a classroom, and there would be some diligent teacher, some genius teacher in there, but that person was only in there at certain times, and you had to go then. And then was not most times. You had to go to class. If you didn't have that, you had something called a record. I cut my teeth on those. There was only ever so much data on a record or a cassette or even that antique object known as a CD. Other than that, you had books that didn't work. That's just the way it was. Today, you can lie on your living room floor sipping bourbon and teach yourself any language that you want to with wonderful sets such as Rosetta Stone. I highly recommend the lesser-known Glossica as well. You can do it any time. Therefore, you can do it more and better. You can give yourself your morning pleasures in various languages. I take some Dilbert in various languages every single morning. It can increase your skills. Couldn't have done it 20 years ago when the idea of having any language you wanted in your pocket coming from your phone would have sounded like science fiction to very sophisticated people. So, I highly recommend that you teach yourself languages other than the one that I'm speaking, because there's never been a better time to do it. It's an awful lot of fun. It won't change your mind, but it will most certainly blow your mind. Thank you very much. I will be very brief about this video because, hello, do you hear me? Yes, I hear you, Ajahn. Okay, I will be very brief about this video. It's not only about the benefits of learning English, but it's also about the benefits of learning other language. At the beginning, the speaker mentioned what I said at the beginning. Even in China nowadays, you see, actually, as we already discussed at the beginning,
the language that the greatest populations of the world speak is Chinese, right? But now you see what happened in China. A lot more Chinese university, a lot more universities in China are changing to use English as a medium of instructions. คนนี้เขาก็ตอนต้นเขาก็บอกว่าภาษาอังกฤษสมัยนี้ก็เป็นภาษา universal language เนาะเป็นภาษาสากลนะแต่เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วนี่คนสมัยปัจจุบันนอกจากจะรู้ภาษาอังกฤษแล้วถ้ามีโอกาสได้รู้ภาษาอังกฤษภาษาอื่นเพิ่มมากขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีไม่เป็นไรวันนี้เราโฟกัสมาที่ภาษาอังกฤษนะแต่อย่างไรก็ตามเขาก็บอกว่าวันนี้ภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยเพราะภาษาอังกฤษกำลังกลายเป็นภาษาสากลแม้กระทั่งชาติซึ่งไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษอย่างเช่นจีนก็เริ่มหันกลับมาใช้ภาษาอังกฤษคราวนี้สิ่งที่เขาอยากพูดก็คือเวลาเรียนภาษาต่างประเทศเพราะสำหรับเรานี่นะการเรียนภาษาอังกฤษก็เป็น foreign language เนาะเราได้อะไรเขาก็พูดถึงประโยชน์อะไรหลายๆอย่างนะครับซึ่งมันก็ยากที่จะเข้าใจหน่อยนะแต่มันก็มีหลายวิดีโอนะครับทำไมผมเลือกวิดีโอจาก TED Talk เป็นหลักนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมอยากให้เห็นก็คือ1หลายคนที่พูดใน TED Talk สั้นๆนี้นะครับไม่ใช่คนบริติชไม่ใช่คนอเมริกันแต่ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับก็แทนที่ผมจะสรุปให้สั้นๆนะผมก็อยากให้ท่านฟังก่อนนะครับท่านจะได้ get used นะครับเคยชินกับสำเนียงภาษาอังกฤษที่ถือว่าดีพูดไม่เร็วเจอเกินไปนะครับคนไทยเข้าใจง่ายนะครับก็เราอยากจะชำนาญภาษาอังกฤษเราก็ต้องเปิดตัวเองให้กับภาษาอังกฤษผมจึงเริ่มจากนี้ก่อนแล้วจึงมาสรุปนะครับอาจารย์จอห์นแม็กเวอร์เตอร์ก็บอกว่าการที่เรียนภาษาต่างชาติสำหรับเราภาษาอังกฤษก็คือภาษาต่างชาติเราได้ประโยชน์อะไรนะครับนะเขาบอกว่าเมื่อเรารู้จักภาษาต่างชาตินะครับเราก็สามารถขยาย expand channel your thought ขยายความคิดของเราให้เข้าใจเขาเรียก world view ที่แตกต่างกันไปนะครับนะเพราะว่า world view โลกทัศน์ของเรานั้นสื่อออกมาทางภาษานะครับอย่างเช่นเขาก็พูดถึงทรัมป์เขาก็พูดถึงอีก2คนนะครับนะแม้ว่า2คนที่ใช้ภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับแต่เขาก็สื่อโลกทัศน์ที่แตกต่างกันไปประโยชน์อันที่2สมัยนี้เป็นสมัยของโลกที่เปิดในการที่เราจะต้องติดต่อสื่อสารกับคนต่างๆมากมายถ้าเรารู้ภาษาต่างชาติถ้าเรารู้ภาษาอังกฤษก็จะทำให้เรานี่เข้าใจวัฒนธรรมอังกฤษมากยิ่งขึ้นทำเวลาเราไปpresent academic work นะครับหรือว่าเวลาเราไปค้าขายนอกจากจะเราพูดภาษาเขาได้ด้วยการเมื่อเราสามารถพูดภาษาเขาได้ดีเราก็จะสามารถเข้าใจวัฒนธรรมเขาได้ดีแล้วเราก็จะสามารถทำงานกับเขาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับนะรวมไปถึงอันที่3นะครับนะเมื่อรู้ภาษามากขึ้นนะครับเราก็สามารถทำงานได้มากขึ้นนะครับอันที่4นี้ก็เป็นไอเดียของเขานะครับเขาบอกว่ามีไอเดียมีแนวคิดที่ค่อนข้างจะสุนทรียะหน่อยการที่เรารู้ต่างๆภาษาเราก็จะเห็นความงามของภาษาที่แตกต่างกันไปตัวสุดท้ายนี่ผมอยากเน้นเป็นพิเศษนะครับหลายคนก็บอกว่าถ้าจะเรียนภาษาอังกฤษถ้าจะเรียนภาษาต่างชาติให้รู้ก็ต้องไปเข้าเสียเงินเรียนโรงเรียนภาษาสิสมัยปัจจุบันไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วครับแล้วก็เสียเงินเข้าโรงเรียนภาษานั้นบางครั้งนะครับนะก็1ละเสียเงินนะครับ2นะครับโอกาสที่จะเรียนมันจำกัดนะครับสมัยปัจจุบันนี้นะครับมีออนไลน์ foreign language courses มากมายนะครับอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับนะในวิดีโอเขาก็พูดถึงว่าถ้าคุณก็อยากเรียนภาษาฝรั่งเศสนะครับนะก็มีเขาเรียก standard French courses ไม่ว่าจะเป็น French หรือว่าSpanish หรือว่าอะไรอย่างอื่นภาษาอะไรกับภาษาอังกฤษครับถ้าเราอยากจะรู้ภาษาอังกฤษจริงๆนะครับแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะไปเข้าโรงเรียนเรียนภาษาอังกฤษไม่เป็นไรครับใช้สิ่งที่ผมใช้นี่แหละครับดูวิดีโอเหล่านี้เป็นประจำเลือกวิดีโอที่ดีดูสม่ำเสมอนะครับดูให้เป็นกิจวัตรนะครับดูหลายๆรอบดูด้วยความตั้งใจแล้วท้ายที่สุดนะครับนั่นแหละครับเป็นโอกาสของการเรียนรู้ภาษาอังกฤษโดยไม่ต้องเสียเงินแล้วก็ได้ประโยชน์จริงๆนะครับนะอันนี้ก็ขอสรุปสั้น
เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ I think now it's time for a break ฮัลโหลพระอาจารย์ไพรัตน์ is it okay we have a break It's of okay. 15 minutes Yeah. For Okay. 15 minutes, right? for 15 minutes we will resume our class at 2:45 2:45นะครับ okay 2:45. Okay. 2:45 okay have a break have a 15-minute break okay thank you for your attentions during the first sessions okay thank you and see you again at 2:45 You're welcome.